Anui ne peting keti hegui zam bambe Christmas aine haimena luai kam di la leu da, zai Christmas kaseube rimba du haimena si kam di la leu de lei be i namai lamui. Anui Christianme ne Christmas tew ze bam ze, ane Isua anui dage wangkeu ze, hemuime da ’nripat ra hang, zai kesiatewme, pethâu kemap ge sap ze kantaume, a gum kau lei ’ndage, ’nripat kai ra hangge Isua wangkeu lei kaseu ze. Chipau ziegene anui kesiame, anui dage ’nripat kai ra wangkeu bibe ziegene, anui suiyi ze anui kangibe gu, chipau dage Christmas seu lei ze anui Christmas ane anui tew lui da. Namai â Christmas rimba de, Isua wangkeube rimba ze anui si kam lau da. Zai ’ndaigum tak tew mai â pa singchu kadai mei kaseube anui kathai wang dai ke. Isua ze Bethlehem ketumki ge lungkeu bei dege, tinggîm keneme ne rang ze, nang aigene, Josepbe da rang ze, nang aigene nang nâu nang name je ngua lu ze, Ijip ramme ’mbia tat te lau. Heguang Herodbe pa chai mak tâne, zai I ne wang dai lau rang mak tâne nang silame bam de lau, ze rang ai bei lei, chige ’mbia tat ti lei be kachang I damai di de lei. Namai â pe se peirei. Isua pa hena ting ne wangkeu lu ze, ngiene lui tew lu wangkeu lu ze, singchube gu ze namai â pe simperin tew ze dam hang dai de lei. Josepbe de Ijip ram ge bam, bambe ting ge, tinggîm keneme ne Josepbe da wang rang dai ze, Josepbe gau, nang tat dai de bui de lei. Henapoinram dage tewse rabe kau leine chai kam de lei. Judame guangpeu Herodbe du chai da, zai chige tewse ra te katele, tew'mbau leine chai kam de lei, ze aseu bei lei ze lei. Aseu bei dega Josepbe ze pa tat kabang ge pa tat kadai de lei ze lei. Kane pa tatbe gene Josepbe de chî sang di, Herodbe na ne heguang pung dai la leibe chî sang di dega, pa Israelme ram ge pa tat rabe ze, tat sang mak ge, Nazareth, Galili ge pa tat kai se lei. Galili ge Nazareth kaseube city ge pa bam de se lei. Chipau ting ge Johanbe kaseubepeu zene, pat ze Judia ram hênam kangge, herasam pau rua ze bam de se lei. Herasam pau rua ze, helung heli zu de lau, tinggîm heguangram â na de lei, kaseu se lei. Chipau ting ge Jerusalem ge bamme benai Judia ram ge bamme, zai Jordan geu, Jordan hia ge bamme, ’nteumena ne pe dage wang de se lei. Zai ’nteumena ne penui gu hemui ralia ze, aseu bei dege pa ne penui ’nteumena dage Jordan geuki gene baptize aseu ze tew bei de se lei. Chipau ting ge Isua Galili ’mbe ne, Jordan geuki ge Johnbe taige pa du baptize tew ra, baptize lu ra wang de se lei. Baptize lu ra wang dege Johnbe ne Isua de baptize tew bei dega, Isua dagede herui ne pui di de lei, se lei. Chidega Satan ne duai ra hangge herui ne ngua lu ze ’nnamkangme ngua tat kai de lei, kacheu lei. Chige ’nnamkang ge hezie hedai ne tingmuî hedai, tingba hedai, hezie hedai ne tew mak sak mak ge ’nnamkang ge bam de lei, ze kacheu lei. Kane tingmuî hedai, hezie hedai ’nnamkang ge tew mak sak mak ze bam mai dega, Isua ze ’nzei herei di de lei, ze kacheu lei. ’Nzei herei di dega, Satan ne Isua ze duai ze, nang Hera na lei dizai na, aipau tingchukâng ze tingku hang teleu lu lau mei, ze kaseu de lei, ze lei. Aseu dega Isua ne Satan de kak ze, chige raw gai ’nde lei, tingku runne ne ziemmena ring ra ma lei. Hera mui gene samramme peipatbe leine ne zang heu, tingku ne ring ma lei ze acheu bei de se lei. Chipau sangge Satan ne pe su ka'nchibe bamme nguatat dai de se lei. Chige pe su nguatat dai lu ze Satan ne kakellumbe raki ki ’mpum peireige nguakeu gai lu ze, nang Hera na lei dizaine, aigene ’nsiemkeu lu lau, ze acheu ze pedeu dai bei de se lei. Aigene ’nsiemkeu lu lau, ning su ge Hera ne tinggîm angelme langkeu ze penui ne nang su pa nu lei, ’nripat kai nu lei, acheu mak ti zai na nang pî hezam gu da zeu, ze kacheu de se lei. Acheu bei dega Isua ne Satan da kak dai ze, acheu ze raw gai ’nde lei, Tingwang ning Rapeu ze nang dui ra mak lei. Acheu bei dega Satan ne Isua ze mâ kedame pelua kehume nguatat de lei se lei. Pelua kehume nguatat dai lu, Isua dage mâ pela leine peluikibe, mâ pela leine sampi ruak kam a lu ze, Satan ne Isua da dui de lei ze kacheu lei. Nang ne a su keikut keu lu ze kellum bei zina, nang chuna ngaube leine I nang hangge pei kam gai gu lei ze Satan ne Isua da dui su dai se lei. Acheu bei dega Isua ne, nang Satan, aigene tat lau ze keli bei de lei ze kacheu lei. Acheu ze raw lamui lei, Tingwang ning Rapeu dage kellum lau, pe guâ runne nang gua ra lei ze. Acheu dam bei rang bei dega Satan ze Isua dage sau lu ze tat ti de lei ze kacheu lei. Acheu dega Satan ne Isua da sau lu tat ti dega, Isua dage de tinggîm angelme ne ’ngkeu ze ngua dai ni de lei ze kacheu lei. Chipau ting ge John baptize tewbepeu dage nîm ni de lei be Isua seu lu dege, pa Galilime tat ti de lei ze kacheu lei. Chilame tat lu ze pa Hera sam pau ra su ze, helung heli lau, Hera guangram mâ na de lei ze kacheu lei, se lei. Chipau ting ge Isua Galili sungkling kung ge tatpera lage, pe sikina Simon Peter kacheubepeu benai, pe kinapeu Andrewbe, Andreabe penai hangna sungkling ge siaktua laleu lei ze kacheu lei. Siaktua laleube pa ngau de se lei. Penai â ne heka nîmme kau da de gau. Penai za pa ne siaktuabe ngau lu dega penai dage, nangnai a sai sui lu lau, ningnai dage I ziemmena nîmme kau hangtew bu lei ze acheu bei de se lei. Acheu bei dega penai siaktua bambe penai gu siak ze kaidiak kai lu ze, Isua sai penai sui tat di de lei ze kacheu lei. Chigene penui tat hang tat hang dai dege, Zebedaibe na Jakob benai Johanbe zai pe peu penui hangchum ze penui gu henei gene siak ketak bambe Isua ze ngau de lei ze kacheu lei. Penui je ngau lu dega Isua ne penai je ku bei ze, penai je penai peu dage sawai lu ze Isua sai sui tat ti de lei ze kacheu lei. Zai pe sang tat hang dai dezai na, Isua pa tâ ning daulakbe tewbe, keteiliabe, paurabe, samdapeibe, airamme pela leine pe simperin tew ze hang du lei. Kane ai â ne, Isua pa hena ’nting gene singsu lu ze pa tat pera su dibe, aide apau gene lui ra lei, sai gene mâ dau ’ngking nai ke.